Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. DBCA Youth Union Triennial Conference aja haophok haora. State wui Assembly Speaker election aja sākida leidalei. State sorkar katharwui khare cabinet kazipli sorkarwui office bing 5-day week zatnara da tāhaira. Leikhayang ngathor, aja ngathor The Tangkhul Express wui pao Ringphawon Zimik ina pāmidalei. Paobing maisa eina nganāngarumsa. Talui Baptist Church na makhokmida DBCA Youth Union Triennial Conference aja ngazin Reverend Mingyao Zimik, Pastor, Talui Baptist Church na seihā sāmida haophok haora. Khokha sāsa kaji hina tikui sāda kazip chi tarik 28 eina tangra. Kazip chili DBCA wui Executive Secretary Reverend Dr. Mathotmi Vasha, DBCA wui Youth Secretary Ramnganing Ruivah, Tangkhul Theological Association wui Director Designate Dr. Wungramthan Shongzan, Tangkhul Christian Fellowship Bangalore wui Chaplain Ngalaton Hungyo, athumna matuimi sāmikida leidalei. Taluili sākida khalei Youth Union Triennial Conference chili church 80 kada vāzangra kaji pao samphanga. Kala yarui 3000 kadana vāngarum mangra dalei. Chili Taluiwui member bing zangakha mi mashing 5000 shikhana Youth Union Triennial Conference chili sharuk khuikida leida khaleina. State wui Assembly Speaker election aja sākida leidalei. Aruiruiwui vang BJP MLA S Ranjan Singh na pro tem Speaker sāda leida khaleina. Speaker otpamwui vang sāki kaji election chi Assembly Hall li ngathor pung 9li haophokra. Kala chi kupkahai thili Manipur sorkar katharwui Assembly session khare kazip haophok haora da leidalei. Khare Assembly kazip chili Governor La Ganesan na chānphor mira da leidalei. State sorkar katharwui khare cabinet kazip achonthang pamda sorkarwui office bing 5-day week zatnara kaji hi tāhaira. Hapta akhali phangā thangmang office kāra kaji hi kankhana ot ngarutli masāzang ngasakmara kala thangthangwui ot kasā pungpa mataikā haora jiya. Cabinet kazip chi Chief Minister's Secretariat li pamda Chief Minister N Biren eina awui ministers phangā, Th Biswajit, Y Khemchand, Govindas Konthoujam, Nemcha Khemchand kala Awangbou Newmai athum kapamna. Cabinet tuitak athishurda sorkarwui office atam ngathor pung 9 eina haophokra jihaira. Kala worshipwui class la thakmeikapta ngathor pung 8li haophokra jihaira. Atam khangachei hi shim management mathāmei khavai, kala traffic khangazi suitā khavaina da hānga. Haptali phangā thang office kakā zatkhana hina sorkar ot kasānaobing hapta pei mathālāk eina ngasām kakhui samphang ngasakda athumna ot kasā mathāsangmeira kaji hi shitkasang leida khangachei kasāna. La katamnaobinglila ngathor thakmeikā ngasak akha ngashun mathāmei shichin khuishapra kaji hi hānga. Spear Corps IGAR South wui azingli Shangshak Battalion na Ramvali computers yaomihaira. OP Sabhavna project wui akai akha sāda computers phangā, printers khani, kala accessories zangda achonthang Ramva Village Authorities li pānglan mihaira. Chiwui vang ramnaobingna security forces li ningkashi ringkaphā phongshok haira. Manipurli khalei worshim saikorana National Education Policy 2020 li mikahai zingkumwui zatkhana shurphalungra da sorkarna chizumihaira. National Education Policy 2020 wui athishurda foundational stage phangā lei. Chili zingkum 3 Anganwadi maningakha preschool kala zingkum 2 grades 1 to 2 primary li zangki kachi naoshinao zingkum 3 eina haophoklaga 8 eina tangda kazangna. Preparatory stage kathum lei, chili grade 3 to 5 li zingkum 8 eina 11wui alungli khaleibing tamra. Middle stage kathum lei, chili grades 6 to 8 hina zingkum 11 eina 14 bingwui, kala secondary stage mati, chiwui grades 9 to 12 chili zingkum 14 to 18 bing tamki kachina da Director of Education L Nandakumar na kapishoka. Private worshim kaikhana naoshinao zingkum 6 peikahaibing class 1 li ming machon ngasakla kaikhanava mayāda ava avābing phap makatā leihaowa chiya. Kha chi tharkhui khavai National Education Policy 2020 athishurda tamkachitheili khangachei khuikharā chi ara school education li 5+3+3+4 hina zingkum 3 minus 8, 8 minus 11, 11 minus 14 kala 14 minus 18 da zatnaki kachina chiya. Chili makashurbingli sorkarna saklāk eina yangsangra da hānga. Manipurwui sorkar katharna zimiksho 100wui alungli ot ngarut 100 kuphaira da 100 Task in 100 Days program cabinet na mayāmihaira. Zimiksho 100wui rani hili policy tuitak katā, construction ot kasā la systematic improvements hikathāwui ot sākhuiki kachina. Manipurwui Anti-Corruption Cell ringung ngasakluida state hili corruption tharmira kachi hila cabinet na tuitak tāhaira. Anti-Corruption Cell chi Additional SP wui rank akhava akhana thānra da hānga. Rida haophokhai kasā CM da Haisi Initiative kachi chila Anti-Corruption Cell wui akai akha ngasāhaora chiya. Chief Minister da Haisi Initiative kachiwui toll free numbers chili yaruina complaint mivāpaiki kachina. Kala chiwui athishurda Vigilance eina Anti-Corruption Department atam chāda sākapai sāra da hānga. Makhamashung pheisā zākasā khipā khipālikha khalem eina machihomara da cabinet na tuitak tāhaira. Manipur hi nisha ari arai tharngasak khavai IGP rank police officer akhana Anti-Narcotics Task Force thānda ot sāra kachi hi hānga. Chiwui vang poppy lingsangda khalei pamla phāshokra, apam machutkhui khavai satellite mapping eina drone survey la shichinra chiya. Chingri khavaiwui vang state li armed group ngateiteida leida khaleibinglila chān ngazek khuikā khavai sāra da cabinet na tāhaira. PMAY housing schemes wui beneficiaries bingna kasak samphangda khalei suitāmi khavai da corpus fund haimira chihaira. Centre na khare installment mikashok mangarai nganaola corpus fund china beneficiaries bingli sangngarāngda lupā mishoksa da athumwui shim semphokpai haoki kachina. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio na achonthang Nagaland Legislative Assembly li 2022 to 23 wui final budget misanghaira, kala Indo-Naga political issue kupsang khavai hina sorkarwui khamataiya ngasāra da hānga. Rio na kahāng state chili districts kathar Chümoukedima, Niuland, Tseminyu kala Shamator hibing hi semhaira, kala Nagaland wui ngateihang eina High Court semkhavaila sāda lei chiya. Sporting event haklāk kahaiya South Asian Cross Country Championships chi Kohima na host sākida lei. Ngareo ngahān chi ajawui tarik 26 li haophok haoki kachina. India wui ngalei apam ngateiteida kala South Asia wui athletes kala officials bingla ungzangki kachina. South Asian Cross Country kharung hi Nagaland wui vang khamataiya rani akha ngasāra da Chief Minister Rio na hānga. Kala rākhara khaying kachāng April li Nagaland Olympics haophokli haora da leida lei. Ukhrul Somsaili khalei Assam Rifles Public School li tamkhavai admission haophok haira. High School chi CBSE li affiliate kasāna, kala school chili smart classroom, computer lab, science lab, library, playground, summer camp hikathā hi haimida lei. Worshim chili CCTV surveillance la haimiya da hānga. Nursery eina haophoklaga class 9 eina tangda 2022 to 23 wui vang aming kachān atam mida khaleina. Admission forms chi worshim chiwui office li khalem eina vākhuipaira. Office atam ngathor pung 9 eina haophokda ngashun pung 1 eina tangda shomira. Admission form chi khaying kachāng April tarik 21 wui thili mamishokluimara. Somsaili khalei Assam Rifles Public School li mingchan khuikhavai maram phone number 8132894919 maningakha 9366323722 li ngahānvāpaira. Assam Rifles Public School Somsaili chishutme otpamla hāngda lei. Worshim chiwui vang professional kasā kala lungsanglāk kahai, chishutme, athok eina ot sākhavai phāda khaleina. English tamchitheikhavai BA English kupkahai chishutme akha ningchāngda lei. Otshan tammikhavai BSc kupkahainao akha kala PT wui vang BPEd kupkahai akha phāda lei. Ningkasangbingna athumwui application li ngasoda educational certificates kala Aadhaar card wui photocopies la contact number da Assam Rifles Public School, HS wui principal li misang phalungra. Offline eina chihokha Somsai Post Office, Ukhrul, Manipur 795142, maningakha email arschoolsomsai14@rediffmail.com li chihovāpaira. Chishutme otpamwui vang application mikasang chi ajawui tarik 28 na khanaowa thang ngasāra. Chili shortlist sākahai candidates bingli worshim china phone eina horāsāra. Otpamwui maram kupmei theikhavai 8132894919, maningakha 9366323722 li ngahānvāpaira. My Vote is My Future, Power of One Vote kachi hina tikui sāda National Voter Awareness Contest rungkida leida lei. Chili sharuk khuikhavai mingchan kasā atam kasei sangmihaira. Khanmet khamiwui aman kasak, kankhana theikhuikhavai ngahān ranye chi National Voters thang Election Commission na vāshokhai kasāna. Ngahān chi ichichāwui ningchuk shichinda yarui ning eina kazatli khanmetwui aman kasak chitheingarokki kachina. Ngahān chiwui vang misangkhavai tarik 15 eina tangda mihai kasāna. Kha zangkhangai leida khalei theilaga ajawui tarik 31 eina tangda atam mira chihaira. Ngahān chi quiz contest, lāsak, video kasem, poster design kala slogan contest hibing hi leida lei. Ngahān chili zangkhangaibingna website ecisveep.nic.in contest li vāyangpaira. Aya ngazin eina tangda website china kachithei athishurda ngahān chili sharuk khuiki kachi mi lakh 8 langhaira. Thari khangayāt maramwui vang Southern Angami Vak, Southern Angami Public Organization na aya achonthang total bandh khangahot chi indefinite bandh sāvāhaora chihaira. Athumna bandh kasā maram chi Kezotsa area pamli Manipur sorkarna armed personnel kahai kala permanent structures kasem chi thari khangayāt panda mangayimana da protest kasāna. Indefinite bandh chi Southern Angami Public Organization na kapo mangahānkāmiranglakha eina tangda sāvāra da long china pao mishoka. Mizoram shong African Swine Fever ngayaophokluihaira da pao samphangda lei. African Swine Fever hi manphālāk kahai hokli ziphameikap kaji kazāt akhana. African Swine Fever wui vang eina achakumla Mizoram farmer bingwui lansinli tarākha sāzihai kasāna. Achakum ngayaolaga kachāng kathum shikha sānghaira sālaga achuwuili rāshokluihaira da hāngda lei. Animal Husbandry Livestock Health wui Joint Director kala Veterinary Department wui Doctor Lamingthan na kahāng, Mizoram wui khaung kaikhali African Swine Fever wui vang eina hok kathi shokphokluihaira. Hokmao china 2021 kum Mizoram li hok 33,000 kada thingasakhaira. Kala chiwui eina lupā 60.82 crore tākhanar samkaphangna da Mizoram wui Veterinary Minister china hānga. Hokmao eina hok thikahai hi Mizoram, Manipur thari pam, Sakardai khulila shokhaira. India wui lui khavānaobingwui shomshurin kala ngalei hili kasem ot ayar ngaleili yorkashok $400 billion wui ningrin ungkashung samphangda Prime Minister Narendra Modi na ringkaphā phongshokhaira. Export target samkaphangwui vang India wui farmers, weavers, MSMEs, manufacturers kala exporters saikorali Prime Minister Modi na sokhangai phongshokhaira. Atmanirbhar Bharat wui shongzali khamataiya atam akhana kaji hāngda $400 billion manwui otyur ayar ngaleili yorkashok ningrin chi atam ret kahaili zimiksho chiko thakmeida ungshunghaira da Prime Minister wui office na chānphor khamili hānga. Rai tangkhavai Russia li chān ngazek rākahaili kasak samphangda lei da Kyiv na hānga. Laa khavak chingri khavai kasāli United States na sheikhut mihaira da Moscow na phenda lei. Raipam vak angaret mathā kasang maleimana. Ukraine wui Mariupol li attack kasāli sākazam kahai chili mi lakh akha kada panda lei. Kala athum kashak kazāla maleila khaleina da Ukraine wui kathāna akhana hānga. Chernobyl nuclear power plant bingli lei, pamli leida khalei Russian raimina chiwui laboratory akha sākazammi haira. Laboratory chili radioactive waste tarākha process sākhavai pam sākasāna da Ukrainian officials na hānga. Kala Russian forces na Chernobyl exclusion zone chiwui eina attack kathar haophok khavai ngarānda khaleina kaji hi Ukraine na hānga. Chakshilāk eina leida khalei Mariupol li darkar sāna kahai kashak kazā kala kankhana ot phungvāmika da humanitarian convoy li kazang rescue workers eina drivers zangda mi 15 li Russia raimina tukhui haowa da Ukrainian kathānabingna hānga. Ukraine li peacekeepers chihovāsa da achonthang Poland na kahāngli Kremlin na ngahānkada Russian military eina NATO forces khangasung tharan chakshilāk kahai shokhaora kaji hi hānga. Poland na chithāda kahāng chi maphaning kazakzakla hāngphāphā kajina da Kremlin spokesperson Dmitry Peskov na makhamayā phongshok haira. Laa khavak G20 wui maramli China na Russia li kakatom chithei haira. G20 hi International Economic Cooperation khamataiya akhana, kala Russia la khamataiya member na kaji hi Chinese Foreign Minister spokesman Wang Wenbin na hānga. Rai hiwui vang eina Moscow li G20 eina khuishok haosa da Washington na kahāngli China na ngahānkada G20 li kazang member na ngalei akhali chithāda long chiwui eina makhuishok ranmana da China na Russian wui vang nganingkhami phongshoka. Indonesia li sākida khalei G20 summit chili President Vladimir Putin la vāzangra da leiya kaji hi Moscow wui envoy na hāngchiphunna. European Union na Russia wui tungli economic sanction kaparli khangasung sāda ara unfriendly countries kaja EU wui ngalei kachungkachāli Russia na gas deliveries khamili Russia wui lupā rubles mang accept sāra kaji hi President Vladimir Putin na ngavao haira. Manipur li naoshinao zingkum 12 eina 14 li khaleibing Covid ari kapkahai mashing 2400 kashung haira. Naoshinaobing chiwui Covid ari kakap hi achahon tarik 16 li haophok thatharda, aya eina tangda hi kapran akhum khani mangna kap thathara chiya. State Health Department na kahāng athishurda, zingkum 12 eina 14 wui naoshinao lakh akha thing maga kada Covid ari chi kapranda leida khaleina. Aya eina achonthangwui report athishurda state hili Covid-19 positive cases tharuk mang samphanga. Active cases 80 leida lei chiya. Aya achonthang Covid eina kathi mashokmana da hānga. State wui recovery rate 98.39% eina leida lei. Official reports athishurda state li Covid vaccine dose kharei mi 15,28,372 na kaphaira. Kala dose kakhane 11,75,523 na kaphaira. La 64,533 na precautionary doses kapkhuihaira chiya. Latluida ajawui khamataiya paobing. DBCA Youth Union Triennial Conference aja haophok haora. State wui Assembly Speaker election aja sākida leida lei. State sorkar katharwui khare cabinet kazipli sorkarwui office bing 5-day week zatnara da tāhaira. Ajawui pao hina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.